Chingkhong Chingyagi mafam sing numidangi matamda electric mai thokringai matamgum mai thandana leinari lengak na mityeng manadaba mawongda yengbiba amadi ningthauzam Abinas amadi maibam Anthony ani asi fawba lale langla langjin puthokpa ngamdana leiriba asi pende haina lamsang amadi sekmagi apunba club ni funithoigi body ama oiba Rural United Club Organization lamsangi senior member CS Basantana phungdorakre wafam masing asi Major Khulda leba Manipur Press Cup ta pangthokhiba pawgi mifam amada phungdokhibani mahakna makha taraduna matam khara nongmai kapna balep luraba matung handak khanghogdana cookies singna Leibak amaga gi marakta thokpa lanjau amagum drone bombing tawrakpa asina chingya tamyada khundariba khunja sing matau karamna hingadage haina hangladuna chahi ama helaba irang asina ngasi fawba tungpham safam khangdana lelaklabasu ngasi maksu lan asi leptri adubu lengak asinasu miyambu hanna yengbidabada natana khungak liba singbu faba punbat Taugani amadi makhoibu changjafam piramba sing fawba chairak pigani haina lauthoktuna khungakpa sing tanthoklaga kuki militant singna landa halakhiba asimak yamna laibak thibani haina phungdokhi ngasina matam khara lepur matungda asigumlaba kautruk jaga sida bom thadarakna drone toroga kanma makhongi bom jing masing langamdana thadarakpadagi nongmai bom duna pandana ekhoigi surbula haina ngangbam ongbi surbula si Ekoi laikidre adugi matungda ngarang si amno nuwaitaba thudok amada senjam chirangi jaga da sungarang si ekoigi bom si drone toroga bom si masing khangna thadarak masin langamdana mafam si khangdana thadarak podagi imung dalai jaba macin manau ani haibatai watham chana tombi amasung watham chana tombi jena sahi kuni thoi suba adugo watham chana tombi jena sahi kun suruba makoi si amuk ngarang si soktana amuk tauba adugo nahan si ekhoigi tauriba surbulana leikidaba numit asidasu ekhoigi miyoi mayam amasu asok apanji yawba miyoi taragi mathakta asok apan yawba adu khakta natana mahaki masanu pi hujiksi sijada ekhoigi layengdana hujiksi leiba hairiba ekhoigi watham sanatombi amasung sanatombani sina sijo hospital da hujiksi laikan leiba suma thokdoksi ekhoigi jaga sing asida matam khara lepluba matung sida ekhoigi kuki gi akanba nanda si toksalakpa Drone season rakanda lebak amagagi barakta tawgudaba yumna yamna tamthiraba thawdoksi aikhoigi asugumlaba Manipur sida kuki ga maitege gi marakta lan thinaba matam sida tamthiraba sumba mayam sinji tawsalakpana maram warakanda aikhoigi singya tamyada asu wana leliba aikhoigi praga sinji karama mongda hingadage sin hojik leris